Чӑваш Енре те ют ҫӗршывсенчен килекен ӑсталӑхсем тымар яраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче акӑ кунта пурӑнакансем халиччен илтмен реборн пуканисене ӑсталама пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Светлана Гондарина 3 ҫул каялла реборн пуканисем пирки илтмен те пулнӑ. Анчах тӑван хӗрне ҫуралнӑ кун ячӗпе хӑйне евӗрлӗ парне тӑвас тенӗ. Интернет уҫлӑхӗнче, паллах, тӗлӗнтермӗшсем самай. Ҫапах чӑн-чӑн пепкесем евӗр пуканесен ӳкерчӗкӗсем унӑн пуҫне кӑна мар, чун-кӑмӑлне те тивнӗ. Пӗрремӗш реборн пуканине алӑра тытса курнӑ хыҫҫӑн Светлана Гондарина ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗше хӑй ӑсталама шут тытать. Икӗ хӗре пӑхса пурӑннӑран ҫак пӗлӳ ытлашши пулманнине асӑрхать. Чӑн-чӑн реборн пуканине тӑвиччен вӑл пӗр ҫул интернет урлӑ вӗреннӗ. Вӗреннӗ чух та, кӳлепесене ӑсталанӑ чух та йывӑр пулчӗ тет пултаруллӑ пике. Юрать интернет уҫлӑхӗнчи ӗҫтешсем Светланӑна хӑйсен канашӗсемпе хавхалантарсах тӑнӑ. Пӗрремӗш Ева Мария ятлӑ пуканепелен Светлана хӗрӗ паянхи кун та вылять. Ун хыҫҫӑн ӑсталанӑ реборн пуканисем туса пӗтернӗ хыҫҫӑнах укҫалла туянакансем те тупӑннӑ. Пукане ӑсталассине пике ювелирлӑ ӗҫпе танлаштарать. Калӑпӑр, сӑрӑ ҫине тепӗр сий хуриччен айӗсене ятарлӑ аэрогрильте ҫунтарса типӗтме тӳр килет. Ҫапла вара 25 сий таран сӑрӑ хумалла. Ҫав вӑхӑтрах ӑстаҫӑ кӗлеткене юн тымарӗсене тата турӑ паллисене вырнаҫтармалла. Ҫак хӗрлӗ паллӑсене пула пуканесем чӗрӗ пепкесем пекех курӑнаҫҫӗ. Йывӑрлӑхӗ те нумай пулмасть ҫуралнӑ ача виҫипе пӗр тан. Чӑваш Енре чӗрӗ пуканесене тата тепӗр ӑстаҫӑ тума пуҫланӑ. Екатерина Николаева Якунина хӑйӗн пепкисене пластикран тӑвать. Аллисене, урисене интернетри лавккасенчен саккас туса мар, хӑй аллипех ӑсталама тӑрӑшать. Екатеринӑн хӑйӗн икӗ тӑван ывӑлӗ пур, анчах ӑна яланах хӗр ачасем илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ытларах чухне хӗр пуканесене ӑсталать. Юлашки вӑхӑтра ӑна тӗрлӗрен саккассем параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен алӑсти ӳкерчӗксем тата фотосем тӑрӑх кӳлепеллӗ кописем тӑвать. Чӗрӗ ачасем евӗр реборн пуканесене чӑн малтан чикӗ леш енче тума пуҫланӑ. Вӗсене психика енчен хавшак ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетекен клиникӑсенче анлӑн усӑ курнӑ. Ун хыҫҫӑн вӗсем пирӗн ачасӑр ашшӗсемпе амӑшсем туянса винилпа пластик пепкисемпе киленме пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра реборнсемпе Раҫҫейре те самай ҫын кӑсӑкланать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.